Tuhan lasni rohani hubungan najumu junggo warmi najumu junggo warmi dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati doh pikiranmu nabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Akan manginang selamat hari Minggu. Salam parhora sama dihamu saluhut nakadongan nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Salam sukacita. Tak terasa kita sudah masuk di minggu terakhir di tahun Perhuriau 2020 sana, yaitu hari Minggu ini, Minggu Sadarion, Minggu ujung tahun Perhuriaun, nalos dipobu tu parningotan nyaka namoding di tonga-tonga ni huriat taganu marsada-sada. Manotong mahita madok mulai ada dudu hatta, huhuk mamuji pasangapon warna nabadiai, siala diramo di hita di perdalanan di nguluta tolhas tu ujung ni tahun Perhuriaun. Noeng, tapi kemahatan itu hatta, dimana tersurat di Psalmen 10 ayat 112. Ali Tuhan sayhodo hapurusan nami marsudut-sudut. Taga sotubu do pihak kadolok jala taga soadong dope di tubuh hotano ondo portibion. Nunga adokian ho ali di bata sia saliling-liling na rodi saliling-liling na. Sumuang do gabi orbu jolme di bahiko tungi di dokomu seh mulak mahamu ale jolma manusia. Ai sobokon sadari natuari nong salpu do na 1000 tahun yang go di jolom. Jala songo sadagas si perjaga di warngen. Di ubako do nasida jadi mate mana sida manugut nainung ngamar tubur diulahi songo duhut-duhut. Torang ari marbunga doi jala martubur. HP bo dari nai disabido jadi malos. Ai siak do hami di bahir rimasmu jala binahen ni perpiar ni murukmu. Ubahit topu mago hami. Nunga di bahen ho hajahaton nami tujulom. Dosa nami akan nabuni tu hadirun ni bohim. Ai lamoru doa kari nami sudena di bahir rimasmu. Ai songon hoi sada do laho sudah kataon nami. Hari-hari ni tahun nami itap 70 tahun doi. Jala molo marhagugo situtu di eak do 20 tahun. Jala hinadenggan nasida do hangaluton do halo jaun. Ai hatop situtu do laho salpu jala habang hamid. Tungi sema tu madda gogo ni rimasmu. Jala dihabiari ho hobbar tu pangonai ni rimasmu. Sai parrohai mahami mamilangi akari-hari nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Imahadan itu hatta dihita akan ahina holongan di bagasa Yesus Kristus tongod di minggu ujung tahun Perhuriaun. Ahadona nang si putih hota nang si hongulu honota di ujung ni tahun Perhuriaun si trupohon akan manginang dongan nahina holongan. Na perjulu takas do didok disi. Ali Tuhan sayhodo hapurusan nami marsudut-sudut. Di ujung ni tahun Perhuriaun kamanginang. Mari tetap setia berpengharapan marhapurusan holan tu debata. Saluhut na dong dihita dohok na dihasyanganon. Dang boy i gabe hapurusata. Dang boy i pangusadyata. Dang boy i paluahon hita. Ia soholan debata. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, di ujung tahun gerejawi ini senantiasalah berpengharapan hanya kepada Tuhan. Yang kedua, siatano mulak tu tano siat norbuk mulak tu orbuk. Akadongan nahina holongan. Hatai paingotok kita. Pabuadang adong nama notong di portipion. Didok hatan itu hatta. Audo alpa doh omega bonana doh ujungna. Holat do debata do na somar mula na somarujung nama notong rodi saliling nililingna.
Asamolo taboto jalata rajumi siatano mula tutano do yang gohita hajol maon. Totu tubuh mah seret ni roha. Babua nasa nadong dihitaon luhut nai siat dewa tado. Jalana marujung doi saluhut na. Atong saya pas serep roham di julu ni debatam. Jala patoruk roham di parngulommu sigan upari. Samar sangap goarni tuhata. Namangi husatak karisap do yang gunguluon. Namar lapatan kamanginang sakidok mada. Molo tatai lihot tupudi kamanginang. Tutu sa taon parhuriaon naung tabolus. Atong suku-sukut dihida. Di naung tabolus sa tao parhuriaon nang pargulot tabe. Ahado naung hubain tu debata. Apa yang telah saya perbuat untuk Tuhan, masyarakat, dan gereja? Ala satak karisap dunguluon. Di baheni manotok kita mangulahon akkahulaon nadinggan. Songon nahinahlomohon ni rohani debata. Perbanyaklah berbuat baik. Sebab hidup ini sangat singkat dan sangat-sangat singkat. Namangihut akamanginang. Dangadong nabuni dia dopan ni debata. Patardo luhutna hinorhon ni sinodang ni buhina namar muliai. Dosat tapi luhutna patardo. Di baheni hamokadongan na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Asa manotok kita mangalo kahisap-pisap ni portibion nama baik kita gawe mardosa. Ay luhut do patar marsugo dia dopan ni debata. Jala na ikon na lusata do iluhutna. Dosa na buni. Dosa na patar. Ikon alusata do isa luhutna marsugot dia dopan ni debata. Di baheni siya turbuhon. Molo patar do luhutna sugot dia dopan ni debata. Tutu saya paserep roham. Tutu tadda dirim. Bahwa luhutna do hita mardosa. Saya pangido mah hasesan ni dosa do akka hajahaton nak kata ula tu debata si parholongi. Didok hata ni tu hata tu hita di bagasa sadarion 70 tahun 20 tahun do ngoluta. Ipe molo margugo situ tu di eak 20 tahun. Sasitong na 70 tahun do parjolo. Maka pertanyaannya adalah, umurmu sudah berapa hari ini? Di waktu kita yang singkat, di waktu kita yang sangat-sangat singkat ini, perbanyaklah berbuat baik. Ay molo sahap beda 20 tahun, hangaluton do hinadinggan ni nguluta doho halu jauh. Dang namad do naso sahap tu 70 tahun dang martua. Dang namad do molo nong tolhas tu 70 saat 20 ido namar tua. Yang go partikian saguru di debatado. Di baheni kamanginang. Perbanyaklah berbuat baik. Di waktu kita yang sudah semakin singkat, berubahlah, perbanyaklah berbuat baik. Sadarilah dirimu dan mintalah pengampunan dosa. Bagi kita yang masih berumur muda, senantiasalah ingat dan bersemangat melakukan perintah Tuhan dalam kehidupan kita. Yang terakhir, saya ajari mahami mamilangi ari-ari ni ngulu nami. Saya parrohai mahami mamilangi ari-ari ni ngulu nami. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Sederhana doi hatayak kamanginang. Siani naingat tusata. Damadalani ngulu-nguluon tailihot tupudi bereng tujolo. Manatap pita tujolo di pardalanan ni nguluta. Sian parrohaon na si songoni. Molo say tubu dihita pangarajumion mamilangi ari-ari ni nguluta. Tutu adong kesadaran mamereng hahurangata. Jala adong pakirimon manatap tujolo pardalanan ni ngulutang. Minggu ujung tahun parhuriaon. Marujung do sudena holat do debatado naso marmula naso marujung alfa dan omega. Dibayani saya paserep roham dia doban ni debatam
jala bangido ma asini rohanai jala holam mangasahon asini rohani debata sabing mahida na madalani ari-ari ni ngulutong. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara, tetap semangat, stay prokes, yang sakit disembuhkan, yang sedang berduka bergumul dikuatkan. Namarlas ni roha ingop mahita lau madok mau ade. Tadi homa buku de nomor 250 ayat 4. Dang margogo au mangalo akado saking nai tiahu tulapumu tunasonangin pasingoton hatabi sai toto surohakin ujiyoku magoarmu saleleng nai. Diperbadiai dibatasi perdamai mahamu gawe sundinggan jala diramoti marohanang pikiran muna yeso hasurahan sahak rodi haroro ni hatta Yesus Kristus si baluai. Amin.